Len ta amu yau anno, ya mandra wahun ta len mabuena ta wik arija, oro badi mene andre ndeleke hawo sulou, oro mene amuges bade, oro ala madalek. Oro ala bade anyolom bek ta madalek da tunruin da len. Eme oro ala bolon bade, oro banyolom laban Jisas bare ali bue. Eme ya oro lomada solan solan ta ali le bade, oro anyolom lau lau asining awin lomadan la bai ibuku kalik ame ales aro kaworo. Eme uru tie itoro anya. Aro anya kame kanyolom ndamak mulin udu ndahul lau amak datasa. Aro ndaman ni saho mene itie itado udu Galilija, i bado dabue i ndamak ja. Nadu ndamak awas mene atehe iyi mene iri lau ndra in takarei ma lomona ndra in, ya iri atahe iyi bada kei tonre ma iyi mek. Ya emen na len taloh ja bade, i ndamak ja ndamelukin. Anno oro bara lomodani ai. Anno oro ado madalek ama hamon bade, oro ase gitoro lau ta Jisas hawo itiri lau raya hale. Oro bari nane bade, Maria Magdala, Joana, hawe Maria tine Jemis, ma hawe oro lau raya, are hawe oro ase nyalla oro aposel. Are le oro batehe budon toro handru bala ta sahau ta badi nane bue, ta sa oro anya sahau toro bade, ari moson bue. Ya eme Pita suru i. Masakalieli madalek. Eme iya lu anya kanyolom kili bade, ato le kolau le udu api. Ya eme iya medlen bade, lomada itan le, talakau nane asahanda. Eme na len do bade, ur lau ta Jisas lau bade, adek ado san ala kon Emaus. Eme ur adek san asek nyala lakau mari mene ndrau. Uru asek nyala uru ala le, eme Jisas asan hawe uru. Are le uru baseleani se i buai, eme itie ituru anya. Asek nyala ah ta sasa nane ansanda. Eme uru ado rasi, eme iyari nyaran Kleopas anya. Ouda labaru leheleh barano Jerusalem ai. Ya otanam lakau mari mene asahan do bue. Saba lakau asahan de? Aru asek nyala Jisas baru Nasaret, i bade propet. I asek sahau bade, sahau ta nyarahan la bai, ma i bade, udu masin la bai, udu mara iri lau mari, ma udu mara kindei. Eme ya iri tinantahi, atehe ili mene iri lau tabahun balu Rom, ma atahi i, i bada kei tonde. Are le ahi bade, abulon botoon tananya ile kame wunya sebene iri lau balu Israel ado masin. Ya eme ida, i bada len talohai, ta lakau mari mene asahan. Ma laba tinan ja bade, oro badi raya badu hawa aso, ala madalek na madaben nane, anya kato i. Are le oro bato i bado ali bue. Eme oro ame bade, tala onyala aso mari ta ali. Ya eme oro engelo itie toro anya, Jisas ndamak ja. Ah bade nda bueo, manine ah bade ede kamunum la bai, ta budon handru ta lakau mari mene iri propet da sehek. Ido masino, ta Krais mene buese mahaando, ya eme i winan ili bolo lomadan tan. Eme i asek nyala lakau mari udu bolo sahau ta kindei, ituru aleu la bai. Udu ndra kabatana Moses hawe tarou tiri propet anno ituru. Ya eme oro adek amirhik ta konane oro anyaka ali bade, Jises edek ales ili, arele uru anya. O anyahe, o manau aru nabben danop, miri kone benai. Eme iye mahamon hawe uru. Eme Jises bade ande jabi ramen ma ede wura hita ali. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, המוציא לחם מן הארץ. Ano iboso ei ma ede winuru. Eme mada uru aleu ma uru baraseliani iyai. Arele bade indra mayai, eme uru anya. Sahu tando mene ade, mesege aru segesek. Ya iye sege sahu mari baru bo sahu takindei, aleu eme tatalu. Eme uru suri usuwi-suwi ala Jerusalem. Eme uru ala bade ndruni oro lau ma ronoh ari ta Jises hawe oro lau raya, are hawe oro atukum. Eme oro anya, handru, handru, laban bade ndram mak handru, i bade asan hawe Simon. Ya oro asehek nyala lako do kahis le bade, Jises amonen asan alih toro, ma tiye anya. Mondei kudu hawe adu. Eme oro anya oro atong nyam, ma oro toruyani oro. Ado anuh tasasa. Ibuku sa ado lomonda ibuku bade, udu ndine adu. Ado ka nyolo minek hawe ka tikse. Ida jo amonen. Ado nda nyolo mai, nyam bade salin bui, hawe i nduwinde, arele jo bade sali kudu ali. Eme ya oro sekesek tinan labai, arele buron toro androndro kahis le, eme indrem ya oro anya. Ado ari nyamon udu ali de bui. Eme oro atehe ni sese ameri minen, eme iye mon udu mada oro mari atou. Hawe nda trowenei, Krais bade bwese mahan ma iyi mek. Ya nalen taloh jagame iya mak ja. Ma sahu ta nyalan winian tubuni ndine iri, ma winian sigine karei ma lomonandra intiri iu. Na boto on ta nyaran. Ya sahu do bade kudu Jerusalem bwena, ano ka tiye kili bolokon munyak tinan mari. Ya ado da bade, ka sehek nyala lakou mari ado nda touda. Ma jogame suni lakou mene tama mene, tandagan ta ali bade kame, ewek tado. Ale ado bade, kado kon tinan da kado, winia ado le barakohok boto on badu loken. Ano ikuhi oro ame len ta kon tinan ame loboho Betani, ano isuruni minen iloke ma iye deu nyosowani laworo. יברכך אדוני וישמרך. יאר אדוני פניו אליך. Eme iye dem nyoswani la oro le bade, ma kinde andre i e wiloken bolokandra. וישם לך שלום. Eme oro atudun nyaran ano oro ma sekesek awa hamon ala Jerusalem, ya eme na len mari bade oro are asik tinan takindrei ade wurah itan.